Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 2012 mazé Junor lóti cúru óiyoré Ruáingar uore guzori zailde hala din ókkolóre ehón añárár koume dase baár decót asé dé íne firkabonti goríyoré dase din mana zadde becá becí dehá zar. Kessúye dase Junor 3 taríkore mane, ar kessúye dase Junor 7 tarík, ar kessúye dase Junor 13 tarík. Te ekkán dinoré bananor mazé uddántu añára koumgín dase ettefak ói no fari diya. Hon dinoré dase añára Ruáingar Black Day banaiyum de. Ekkán macór mazé hétuán Black Day, Ruáingaye héto dinoré manilé, te maincé tuáñrár muúntun dase future or mazé tuáñrár history noya generation ókkol aiyóre muúntu confuse ói zaibo né, becók confuse ói zaibo. Hon mane añára nize confuse ói giyói. Te híanolla buli añí onoráre ekká gorí hon din hon din loi di híanor detail gán ekká gorí baittar mazé hoiyum video mazé. Ar onorá hon dinoré maniba ar hon dinoré onoráttun Ruáingar Black Day no dile lage hían dase onorá comment or mazé hoi aiba. Añí dase Junor 3 taríkor lóti cúru goijjúm. 2012 Junor 3 tarík. Añí Bormár mazé, añí nize 2012 mazé foijjonto Bormár bútore accílam. Zedún mamala óiye, híin beggún nize hane fúinni, suke deikké dé, nize nize, añí nizoré nize witness, añí nize nize, añí nizoré nize gobá, oinno manúicor gobá no laibo. Añí nize ziín mamala óiye dé zaga asé, híinor mazé nize zaga, híinor mazé nize accílam. Toi onoráre Junor 3 tarík, Junor 3 taríkor mazé Tongur mazé Musolman jomaatala 10 zonoré mari félaiye Moge, ziínor dase Berhamit sare hondila maijjé onorá beggúne deikkó, ende maijjé de no, bout dhoilla bodhoilla gorí maijjé. Te Junor 3 taríkor mazé Borma Musolman ín Arkanor mazé tobolilla accé dé manúic ín bek zargói dé ere dase Tongur mazé dóriyoré mari félaiye dé. Te ínoré maijjé dé honán tuliyati accé hoilé, ziyán dase Cóunnima buli hoó. Tendue district or mazé Cóunnimar mazé uggúa maiyafua, Mogor maiyafua, zibár nam Mati Date buli hoó. Te maiyafua ibáre Moge mariyoré dase Musolmanor farar dháke aní Musolman fua tinnúare dase elzam lagaiyóre Musolman fua tiní zonoré Moge military fulice dóri loi giyói, dóri loi zai itará dase lasóttu mari félaiye. Ere bútore biccác gorá zadde, Mati Date de ibá Musolmanor fua ókkolore dase laf goittó, tará tin zon gom accíl, te fua ibár nam dase Muhammod Rofik buli hoó. Toi e fua ibáre bazaibolla buli Moge dase maiyafua ibáre mari félaiye, mari félaiyóre dase fua ibáre bazaiye. Bazaiyóre fua ibár fúañti aró dui zon dase tar fúañijja hondila gorí bazaiye buli hoi maiyafua ibáre dase itarár loi milto, itará dase maiyafua ibáre rape goríyoré mari félaiye dé buli hoi itarare dóri loi giyói, giya mazé Cóunnimar mazé dóri loi zai. Moge dase becá becí Mogor moóic ókkol zoma óiyoré dase, Moge dase fulicottún fuain ín tin zonoré maiggíl zaiyoré, añáráre de féle tará mari félibolla ba. Toi no de fulice mottor fisóttu de eddom mori giyói buli hoi ar dui zonoré dase mari félibar hókum diye, mari féle tará tiní zon mori giyói. Híyar baade Junor mazé ela Mog ókkole dase híyaloti dase postar ókkol Musolmane dase Mogore marer, fúngiri ókkolore marer buli hoi, Musolmanor dase kuruta gat diya Musolmanor futu ókkole loiyóre dase fúngiri ókkolore zogorai dedde, Mogore marer de, Mogor maiyafuaindóre rape gorer de, héndila dase fake futu ókkol loiyóre dase itará hámba hámba Aikka homma de, Cóunnimar mazé óiye de mamala híya añára Aikka homma de así nize fonna goredde thaim homma de. Hámbar mazé ba dase debalot zaga ba zaga dase endila fake futu ókkol dase mari diye agagura. Mogore dase zuttai diye duwa. Mogor lou gorom gorí dedde. Ítarar fisóttun naingere tomma ókkol asé, ar dase ma bata fúngiri ókkol asé. Ítara endila Musolmanore niforot goredde koum ókkol asé, moóic ókkol asé. Toi bade hédon mazé Facebookot ar dase, híya dase Google Talk accíl, Buizeto accíl, Skype accíl, héndila Aikka homma de, Arkan homma de, internet héndila híin ókkolor becá becí estemal goittó Moge, Musolmane. Toi dase Bormar bútore beca diya, Facebook ottu aró hín Google tol, G tol, bade de asé, zin buize to Skype Skype inor beca beca hínor zoriya Moge de asé agagura internet or mazé de asé, inor de asé Moge futo fake ekkán, futo ókkol de asé tuli diye internet ot. Te Mog ókkol, Borma ókkol beggúne de asé ela Musolmanore tuar maribolla. Ere last ot Tongur mazé 10 zonore fai tarare maijje June or 3 tarikor mazé. Ya bade de asé, ki goijje bole, bade Cho Pio asé, Cho Nimo asé, Tendu asé, bade asé Cho To asé, zaga inor mazé, bade beca beci Musolman ókkolore mari félaiye, tar 3-4 házar Mog ókkol mara háiye, gór ókkol furai di félaiye, time iyanor mazé bodda bodda suri loi, bade asé kiris loi, sel loi zaiyóre Moge de asé Musolmanore maijje. Te bade ela June or 7 tarik, 7 tarikor mazé aikka hommade óiye, 7 tarikor din cúru, aikka hommade endilla zeddún Rohingya fara asé, Zula fara asé, Addi Hola asé, Mole fara asé, Sakki fara asé, Nadi fara asé, bade Mrotugi, Padilesong, bade asé Kundeng, te e zeddún ar Rohingya fara, zeddún fara asé, inor mazé beggúnore Moge de asé attack goijje, attack goijje de hér ekkán ki buli hoile, mele Luntinge nize de asé Rohingyar gór furai diye de, maincé nize suke dekí. Lunting beggún Mogor fuain, Mogor fuain loi Lunting laiyóre Musolmanore maijje, beca beci Mog ókkol mari félaiye, ar de asé 7 tarikor din loti cúru óiye. Te de asé beca beci fara ókkol furai di félaiye. Hér bútore ammoto 10 tarik, beci hótara goijje de 10 tarik ar de 11 tarikor mazé, aikka mazé. Diyan Mogor hulere miyóre táki to Rohingya fara buli hoó, bade Myothugyi buli hoó, zaga inore de asé Moge, inor manúicore maijje haitte, bade asé itarare de asé farattú niyalai de félaiye. Ere de asé bade Rohingya farar manúic beca diya de asé, ikka Sakki farar uzu de asé, bade hodún fesottú de asé, hoddin bade zaiyóre de asé, tiañ foicá asé de híne de asé, Yengumor uzu giyé goi. Ar hodún aijjó Sakki farar mazé asé, bade asé giya mazé, IDP camp or mazé asé, kewor. Yián 7 tarikor mazé. Tarik mone rakíba, June or 3 tarikor mazé Jamaat ola maijje, 7 tarikor mazé yián óiye. Ba 7 tarikor din cúru, cúru de din óiye, hédin hoiddo. Bade ela 8 tarikor mazé Mondur mazé óiye, 8 tarikot. 8 tarikor mazé, 8 tarikor din cúkkubar din. Cúkkubar din manúic beggún de asé Mondur mazé juá foitto giyé, Morkosor mazé, Mondu bor mosjidor mazé. Bade Mondu bor mosjidot, bade Morkosot manúic beggún dol óiyore cúkkubar din juá foitto giyé. Hén time mazé asé Mogor fuain hodúne saikel loiyóre aiyóre de asé hoijja tuaiye, Musolmanor uggwáre maijje, bade asé héndilla ítara ahere giya ókkol furaiye, bade héndilla giyé, bade ela Musolman de to dom óiye, Luntinge de asé, fulice, military aiyóre de asé mosjidor muntu muntu tiyai roiye, Musolman zetún no niyole hétun, bade asé here de asé, Hári farar somonir mazé giya, fulice de asé fire goijje, guli maijje, boin noille bar, ere de asé Musolmanor manúic dui zon, fua dui zon mara giyé, guli mari dui zon mari félaiye. Te bade manúic ókkol dóri loi giyé, mari félaiye, híyan tuloti 8 tarikor mazé here cúru óiye, Mondur mazé. Te ere de asé, Moge de asé, eta Sidda farattún kessú Musolmanor gór furai di félaiye, Bomu fara asé de ikka, Musolmanor gór hudún furai di félaiye, Sidda fara furai di félaiye, bade asé, yar bade Mondur donu uttore de asé, Turamura de asé, Mogor Kangri ruwa, Natalla ruwa ókkol Musolmanor hudúne zaiyóre de asé, furai diye de asé. Toi 8 tarikor din cúru óiye de. Toi bade ere hoóidde June or 3 tarik, bade 7 tarikor mazé ikka cúru óiye, 8 tarikor mazé Mondur mazé cúru óiye. Bade asé yar bade loti ogoniya sára cúru óiye de híyar bade loti beca beci Musolman ókkolore maijje haitte fottí zaga 13 tarik, 10 tarik, 12 tarik, 14 tarik guñça mac íba. Musolmanore beca beci maijje haitte agagura Musolman ókkol. Toi bade aikka hottú manúic de asé zettór mazé te fañssán but bóriyore de asé aikka hottún moóic ókkol Bangladecor uzu de aiccé, onora beggún deikkó internetor mazé, te but hínore de asé Bangladece reject goijje, wapes de félaiye. Wapes de félaiye de ere, tinnán but de asé Mondur ikkattú uçé de ere, military ye nibiye de asé fire goríyore de asé mari félaiye. Manúic ín onora beca beci maincé no zane de tákibo. Rohingyar but fañssán ziín aikka hottú accíl, here tinnán but mara háiye, tinnán but doriyar mazé dufi mori giyói, mar háiye, tinnán buth, diyan buthóre dase amottó bek duare di félaiye. Toi bade kessú Mundu ar kessú dase ekka ummade IDP camp ummade asé. Hér bútottu hodún manúic dase amottó buth arekka Indiyar uzu goillil goi. Iín hoótte beggún Junor mazé óiye dé mamala. Te onoráre hoiyí dé re cúru start 3 tarík Jun, baade 7 tarík Jun, baade 8 tarík Jun, 10 tarík, 11 tarík iín cúru noó, iín dase fisóttu aiyóre dase beca beci óiye dé mamala. Yar baade ase ki goijjé buli hoilé, military bair gorí diyé, Tensing e dase ki diyé, diyan dase giya diyé, manúcore curfew diyé, curfew diyóre dase manúic ókkol dóra cúru goijjé, Mundúr mazé, Búidong mazé. Ar Búidong mazé kintu ekkán Búidong mazé, Junor mazé mamala noó, óito noó de fulice tará giya goríyóre, Búidong mazé endilla fura diya di noó, haçahaçi noó, hom óiye, baade hére kontrol gorí raikkíl. Kintu dase fisottún Búidong mazé Moge dase mocora goríyóre dase átiyar ókkol golaila, ekkattún, híkkattún átiyar ókkol aníyóre musolmanoré maribólla. Ar itará keén goijjé re, añára yó hóti yó bongó, itará keén goijjé military lunti loi boni, baade itará hoódde ki, zedún elamdar fonná óijje de fuain ókkol asé, inor dóri dóri golo goi. Te baade Búidong mazé beca beci manúic ókkol dóri dóri loi giyói, ziyólor mazé beca beci mari félaiye. Ar Mundúr mazé dase, Mundúr doóino uttore dase, beca beci fara ókkolore dase guli guri, ceñçe ceñçe manúcore guli maijjé, luntinge, baade military ye bicai bicai átiyar loire maijjé, baade dase ziín lofai hín beggúnore dase therak mazé dase bóriyóre, dán borfán, sóol borfán, guru borfán gorí, ezzonore endilla tak gorí, tak gorí dase diyóre dase loi giyé goi, ere beca beci motomma manúic ókkol mori giyé goi. Ar ziín ziyata accíl inore ziyólor mazé golaiyé goi. Ere beca beci manúic ókkol therakot bóijje de uri uri hére mori giyé goi. Añára nize suke dikkí de hotá iín, hane fúinni de noó. Te baade añára nize decór mazé 2012 mazé dase, uzu 6 mac múla dase góror mazé raitta gúmzai no faittám. Ure zaiyóre doriyar hañsar mazé zaiyóre zongol ókkolor mazé hére zaiyóre añárattú táka foittó raitta. Raitta fottí fara fara, fottí fara fara lunting ókkol military aiyóre dase bice bice guli maittó, zaré lofá taré maiyafuain morotfuain beggún dóriyóre loi zaitó goi. Toi héndilla dase uzu 6 mac, 7 mac accíl Arkanor mazé. Añí onoráre hoitó saidde, maincé dase ekkán black day banam mazé, ekkán hondinore banaiyum añára, híyanor uddán to añára ettefak nái. Toi añára hodúne dase 3 tarík Jun banai, hodúne 7 tarík, hodúne 13 tarík. 13 taríkor mazé ki óiye añí nize yó hoi no fari. Kiyá 13 tarík hín fisóttu óiye de, 13 tarík noó. Onorá tarík banailé hín Jun noóile 6 mac uddán to bana foribó fottí din. Kiyólla fottí din maramari óiye re, fottí din maijjé Rohingyare. Cúru start óiye de Jun, Junor 3 tarík Jomaat ola maijjé, baade lóti 7 tarík lóti start Rohingyar black day, ekka cúru óiye 8 taríkor mazé, Mundúr mazé cúru óiye híyantu lóti. Toi baade híya baade lóti 7 tarík, 8 tarík baade lóti guñça mac, 6 mac múla hére curfew accíl, 6 mac múla moóic morat accíl, 6 mac múla moóic dórat accíl ere. Arkanor mazé, Mundu, Butidong, baade agagura Ratidong. Te yétolla onoráre hoidde, onorá ekkán dinor uddán to dase añára Rohingya ettefakor sáte dase black day honnán manaiyum de yián aijjó hoi no fari diya. Yiánor mazé uddá ettefak nái de. Te yiánor hétolla buli, onoráttun zodi, añí zodi aró detail ore no hoi de ba mani video lamba ói zagói de tóile, baittar mazé onorá buzái di. Te onorá honnán dinottú loiba, híyan dase, añáre dase giyan mazé, comment box or mazé hoiyó, ar onoráttu dase jankari tákile yián dase hoi aiccó.